Iñche Genaro Antilao pingen. Ta iñche mongelen tami kuyeñuke, tami pu chachaw. Iñche nien 12 tripantu mülelu orquesta mew. Kümeltuchefe ta küme ülkantu purun nielu mülelu orquesta mew. Iñche küdawkelu kümeltual ta kimün mapuche, ülkantun, awkantun, lafkenche. Küme chengeael nor che, lif che tañi ülkantun, chedungun, fill kimün mapuche. Iñche, küme che, kümeltual ta kimün mapuche, ta kimün ta kuyfike che yem. Iñche kuñiwal, ngelay peñi, ngelay lamngen. Iñche ngelay awkantun ta kimün küdawkelu ta lelfün iñche pichikeche. Mülelu küdawkelu ayekan, ta iñche ta kimlan chedungun, ta küme küdaw, ta chedungun ta kümeltual ta kewün mapuche wenu mapu. Tami chaw, tami chaw. Mülelu ta kuyeñuke tañi pu chachaw, mülelu wenu mapu. Tami chaw, tami chaw, amutualu tami wenu mapu. Tami pu chachaw lay ñi kiñe tripantu küla küyen. Tami pu chachaw kümeltual ngülam chem piam, küme chengeael ta iñche. Amun ngillatun, palin, anümrewe, machi eluwün, tañi pu chachaw kümeltual kimün mapuche. Tami pu chachaw küme kim che mongeleymün. Küme ñuke taiñ iñche, allkütuymün inarumen tami chaw ta iñche. Allkütuymün nütram tami pu chachaw kuye ñuke. Tami dungun mapuche anay. Iñche nga, iñche. Peñi Miguel, wünelu ta iñchiñ ta kim che, trapümünküleymün ta peñi Miguel ta reñmali amuymi ngillatun ta iñche ta peñi kümeltuchefe. Mari mari. Mari mari. Kümelkaymi? May kümelen. Famputuaymün. Iñche küdawkülen tañi chillkatuaiñ. Iñche, epu dungun, wingka dungun, che dungun ta iñche küme che. Kümeltuchefe Victoria, directora pin ta wingka, küdawkelu ülkantun ta küme ülkantun ta peñi Gabriel mülelu Amuan waria mew. Mülelu kümeltuael Joel Maripil, mülelu ta orquesta mew. Mongelelu ta iñche mülelu ülkantun Joel Maripil, fewla wirawe ül lafkenche. Mari mari pu peñi, pu lamngen, fachantü fewla ülkantun. Ta küme küdaw mülelu reñma küdaw trapümünkülemu. Ülkantualu may, purualu may ta tüfa peñi, porque de alguna u otra forma estamos trabajando nuestro idioma, de nuestro antepasado, ¿cierto? ¿Y así o no, peñi? Dungun fill inarumen we kümeltuael yamün. Ta pewman orquesta mew. Chillka mülelu fill inarumen, kimün mapuche, chem piam kuyfikeche, küdaw rak mamüll ta kuyfikeche fentren ülkantun. Mülelu waria mew, amuiñ Santiago, Concepción, Lumaco, Neuquén, fentren waria mew amuymün küme. Iñche trutrukatuken, pifilkatuken, ñulkintuken, ta tampultuken. Iñche tampultuken küme newen ta orquesta mew. Mapuche ayüwkülen ta iñche, ta pichikeche ta iñchiñ mapuche. Mülelu waria, wirar wirarküle ta afafan mapuche. Leleymün ta iñche katripache, küme ayekan küdawkeleymün tañi katripache. Pichikeche, awkantun ta wenu wingka, ta fewla awkan mapuche. Taiñ pelotun ta pichikeche ta mülelu wenu wingka, wenu mapuche, awkan palin pichikeche. Ta iñche pewman ta antü ülkantuwe kümeltuael fill mapu mew. May, akuymi lamngen. Küme akuymi lamngen. Küme akuymi lamngen. May, küme akun. May, küme akun. Ta iñchiñ ta peñi kümeltuael che dungun. May tami küpan. Mari May, lamngen, ta kuyfi. May, ta kuyfi. Mongelaymün weche wentru, ta üllcha domo, ngelay che dungun. Ta ka mapuche dungun weche wentru üllcha domo, ayüwkülepaiñ ta piwke. Ta kimün, ülkimün küdawkelu tami pu chachaw, mañum mañum tami chaw, tami ñuke, ta iñche, kümeche, norche. Iñche allkütuaymün ngülam tami chaw, tami ñuke, ta mülelu wenu mapu, tami pu chachaw. Küme lawenngelu may ta tüfa. Tami kuye ñuke, mañum mañumküleaymün pu chachaw. Kuye ñuke ta iñche, eymi, ta chaw, tami kuye ñuke, mongeleymün. Mañumküleymün ta chaw Rosendo, mañumküleymün ta ñuke Ernestina.